Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Atrobe nos ta ei pa bisa otro bon nochi y pa comparti un tema interesante manera semper. Nos tin cu bisa cu den e ultimo dianan nos a dedica hopi tempo di nos programa na topiconan cu realmente ta di interes. Semper nos ta haciele, pero nos a pone hopi enfasis den e ultimo dianan pa papia riba turismo. Conversando cu señor Miles Mercera algun tempo pasa, nos a conversa cu Minister Steven Martina y semper e vision y loke semper ta ser trece padilanti, mayoria di biaha tin mensahenan di optimismo y nos ke sigui cu e mesun optimismo, nos ke sigui inyecta nos comunidad e forsa necesario pa tin vision, pa nos tin speransa ku nos pilá fundamental di ekonomia lo por drecha i lo por bira loke nos ke, loke nos ta deseá pa e trese e abundansia nesesario pa nos komunidat por biba den trankilidat. E ta difísil i te ainda nunka despues ku e debakel finansiero ku a bin na Venezuela den añanan ochenta, noventanan i ku e turismo na Kòrsou a kuminsá baha, Mi no a sinti nunca un, e ta un opinion hopi particular, pero mi ta kere cu hopi hende ta comparti esey cu mi, mi no a sinti nunca un fluho turistico pa Corsou di abundancia. Caminda nos ta tin pieknan si, caminda cos a drecha un tiki, cos a mehora, ya, por ehempel, nos por papia den e ultimo temponan un North Sea Jazz Festival, pero cosnan masha puntual. Pero mira cayanan yen di hende manera antes, yen di sacu, Kumprando kos solamente e temporada kaminda ta tin e asuntu di pasamento di karchi for di Venezuela. Un indikashon sigur ku turismo di Venezuela ta sumamente importante pa Kòrsou. Na e momentonan aki e ta un situashon difísil paso mas ku lo drecha e komunikashon aéreo difísilmente e e masa di públiko di di turismo venezolano lo por bini Kòrsou pa infinidat di rasonnan ku nos tur konosé. I ta p'esei awe nos ke dediká atenshon na e tópiko aki di turismo i den opinion di un trahadó di turismo i mi ta gosa pasobra si tin hende ku tur dia ku mi ta topa nan ta duna mi reakshonnan, ya, afortunadamente riba e programa, kos ku mi ta gradesí inmensamente, pero di nan preokupashon, no solamente pa nan pan, pero pa turismo, kosnan ku nan ta mira pasobra nan ta riba kaya. Di kosnan ku no ta bayendo manera mester ta, ta e taksistanan. En bèrdat nan ta vigilante, nan ta poko selador di nos industria turístiko riba kaya i tin biaha mi ta kere ku bale la pena pa nos probechá di nan konosementu di hopi tópiko ku ku nos mes no sa, nos no tin manera di yega na e informashonnan ei pasobra nan ta Informadónan konstante riba kaya, hende ku tin kontakto ku e turista di tur dia. Ta p'esei awe nos tin ku nos Harold Rosinda, konosí den e sektor di taksistanan komo Joy. E ta el a bin seka nos riba su mes inisiativa komo, es desir, mi ke ment komo representante di su mes. E no ta representá niun organisashon, pero nos ta apresiá su inquietud en conexion cu sector di turismo. Joey, bon nochi. Bon bini. Danki pa ta hunto cu nos. Sí, bon nochi señor Gruber. Danki, sí, pa e invitacion. Mi ta presente. Mira mi ta bisa, mi ta a titulo personal cu mi bay comparti locualnan cu mi ta mira den desaroyo turistico. Mi ta spera cu mi aporte por lo tin algun, ora cu nos caba cu e entrevista aki, lo tin pa esnan den e sector Algu tòg di kuminda ku nan por bisa bo sa e punto aki tabata interesante ku m'a mira den e programa di bo Sigur. Bo Nochi Kòrsou aki. Sigur sigur. Un kos un kos importante, sin komprometé niun hende, pero bo ta sinti ku e pensamentu di bo, e preokupashonnan di bo hopi mas di bo koleganan taksista tambe ta kompartié? Korekto, mi ta sintié. Mi ta kere e sektor di turismo hopi be nos ta parti transporte. Pero bo no tin ku kita afó ku e tin te maken ku henter e e e e situashon di e turista ku ta presentá na bo pais ke ta duna bo e komentario, abo ta esun ku lo tin ku ta gui'el informashon etsetera i pa e sintié sigur. Anto e ta bira un algu pa bo trabou hopi algu a kuminsá no fásil pasobra taksista no ta kore hiba e persona e destinashon so na kaminda lo e puntra bo lo bo tin ku sa kiko bo ta splik'é pasobra. Via medionan di komunikashon awor òf via redenan sosial un turista ta subi Google algu, anto e sa bon bon eigenlijk mas o menos, no? Pero tòg e ta puntra bo. Bo mester por kategorisá kada e turista ku ta bini tambe den su kategoria. Bo tin esun ku ta bini for Europa, bo tin su karakterístikanan, esun ku ta bini aki mas di nos aki den Sur Amerika etsetera, Amerika, Karibe, e tin su karakterístikanan. Bo tin e turista ku ta bini for for di Merka òf no ku tambe tin su kosnan kuné. Oke, lo bo tin ku sa algu di bo pais. Sa algu di bo pais ta e hende tin be ta puntra bo sierto kosnan òf bo tin ku hib'é sierto kamindanan. Oke, anto e parti ei mi ta haña ku nos gobièrnu òf awor aki turismo ta hopi importante manera bo ta bisa e ta e ta un bolo e ta. Anto mi preokupashon den e parti ta e bolo ei nos tin ku yega na e sistema ke ta wòrdu kompartí pa tur e pionnan ku ta funshoná den turismo. Pe no bai e direkshon di un kaminda so, ta kere mas den e programa aki bèki lo mi bai splika bo dikon mi ta bisa ke ta bai den un kaminda so òf un part un grupito so ke kome fe dje. Lo bo dun ku bai hasi el ku nos hermana Isla Aruba tene ku kada sektor ku ta kome lo tin profeshonalisá nan mes i hasiendo trabou bon pa e bira un totalidat. Ngone? Ami konosé diferente taksista ku kual mi a yega di kombersá. Diferente di nan a bin sinta aki nan hopi biaha komo representante di un organisashon, hopi biaha riba nan mes, manera ta e kaso di Joy awe. I semper ku e mayoria di biaha a yega di bin pa konfliktonan ku ta surgi den e gremio tambe, nos portanan ta abrí pa tur hende ku tin algu di bisa i ku nos ta konsiderá ku ta oportuno pa hasi uso di nos programa. Pero mayoria di biaha e kombersashonnan ta bai riba temanan di preokupashon, preokupashon di e taksistanan pa kosnan ku mester keda drechá, ku mester keda atendé. Den e kaso di bosnan, Joy, kiko ta e problema mas grandi ku bosnan ta konfrontá awendia? Bon, oke. Un problema mas grandi ku nos ta konfrontá, anto den kalidat ku mi ta papia aki, mi bibe, nos ta toka e e problema, pero a base di esei tambe tòg mi kier a kontribuí tòg un tiki ku informashon Den ki manera nos por yega tòg na solushon? No semper pa e gobièrnu so lo tin ku yuda bo, pero bo mes tambe tin ku hasi sierto kambionan pa bo por sigui funshoná den sektor. I un dje problemanan, ya, lastimosamente ta e sistema di di nos ta yama ilegalidat. Ilegalidat bo por partié den diferente manera. Bo tin esunnan ku ta, ya, ku por ta traha, ku ta mira un. un buraku na bo transportá hende, bo tin e parti ku e lugánan ku ta hür mes tin buska hende, bo tin e parti nan ku ta hür outo ku tambe ke turistanan ta buska hende. Dikon? Pasobra medio sosial a bira asina un kosa asina booming awendia ku tur hende ta traha un página etsetera, tur hende ke hasi negoshi i e turista hopi ke subi ta akseso e ta haña p'esei. Awor e ilegalidatnan tambe ta un lugá den sektor ku bo tin aki na nos TWnan òf e esnan ku ta bini tambe ku awendia ta hasi e promoshon pa bo bini i tur hende a kuminsá tambe ora ei den e parti di nos aki ku ta e parti transporte di kome den dje i el a bira asina grandi ku bo bisa eikelak awor aki si bo no ta smart bo tampoko lo keda por ta sin haña trabou. Anto esei ta un parti mi ta kere parti dirèkt gobièrnu lo tin be atendé kuné. Dikon anto mi ta kere tòg pa mi parti nos un tiki lat, nan ta un tiki lat pasobra nan laga e kos bai. Anto den turismo ta un dje partinan ku ta importante pa nos ke ta trese tur e miónnan paden ta nèt e nos mester ta atento pa e no sigui bai den direkshon. Dikon mi ta bisa? Pasobra si bo laga e sigui bai ora aki si bo no buta e reglanan bo ta yama ku transporte konfliktonan. Ah, ku eigenlijk un ta na nodi. Exacto. Anto ku hopi bia ta keda manifestá e e e e e e kayente ta subi ta keda manifestá dilanti di turista. Korekto, anto i nan nos tin tur e indikashon na e ultimo temponan aki kosnan ku nos no ke pa sosodé ku ta trese nan, pero e konfliktonan ta konfliktonan ku nos por a evitá dor di tuma e pasonan nesesario di sinta ku tur hende papia kos anto streta kos. Sori bo ta yama ora ki henter e grupo ei a sigui hasi nan nan merkado, nan a sigui kumpra. Invertí pa kumpra bus, bo ta yenda na trabou, anto bo ta bai haña bo ku un dilema ora ei, kiko mi ke hasi? Kiko mi dungu kisa bo? One? Anto mi ta kere si ta un dje partinan. E parti otro ku mi ta haña ku. Nos lo nos lo tin wòrdu yuda kuné, sigur ta e parti di e por esei taba un kombinashon dje taksista mes i gobièrnu pa nos tòg por bira riba e merkado komo e pensamentu di e businessman. Nos nos ta business, pasobra taksi ta bo ta doño di bo number, ta bo ta kodié. Pero e sistema di pensa manera di ántes ku bo ta sinta na un pòs òf yega airport warda e no ta funshoná tempu aki mas. Di e tempu dje awor aki bo tin ku mira ku tin asina tantu medionan sosial ku bo por komuniká ku e turista, a bo tin ku e promoshonnan ku bo por hasi pa trabou i e hende ku ta bini tambe a kustumbrá ku tin sierto momentonan ku e ke hasi uso di bo servisio e ta fásil p'e. Pasobra el a ku un telefòn el a hasi. Anto nos a kuminsá pensa direkshon ei. Mi ta kere gobièrnu tambe e partinan lo por bai yuda nos ku sierto maneranan ku por ta tin un app. Pero meneer Gruber mi ta mira di un totalidat. Un totalidat ta enserá si nos tur kontribuí ku algu den e fase ei e ta bira. Por ehèmpel si e turista bini hopi be mi ta bisa nan nos airport laga nos ban hasi el pa sali airport bai e hotel of sali dje hotel bai airport ta bira algu di taxi so. Dikon? E turista no tur be ke yega unda ke ke bai e ke sinti sigur anto e ke bai ku medio di transporte ku ta legal ke ke ta sinti safe pa e yega su destinashon. Bo no por laga e bai firman ku kada ken bou ta buska ken ku ta pasobra un pais ku bo yega bo no ke drenta un medio di transporte kore bai un kaminda bo ke bai anto e ta un vraagteken bo no sa ken hende ta. Ta meskos asina tambe bo ta yama ora bo sali bo hotel bo ke kore trankil yega sigur bo destinashon pa na kaminda e hende ki no ta un taksista el a para ku bo el a kohe otro ruta ta e partinan pa bo pais mes ora ku hende yega ta bisa no mi a yega un pais sigur ku e bounan tin un dispatcher mi ku e manera na Aruba ku ta skibi e prijs anto nos ta eliminá e asuntu di problema di prijs tambe ke mi entiende nan. Anto e parti ei, airport di su parti tin ku kontribuí, CTB tin ku kontribuí, a CPA tin ku kontribuí, nos ta ban traha, dunante nan trabaha komo dispatcher, nan lo traha konhuntamente ku e taksi, bo ta haña skibí, nos no tin kombersashon mas tokante di preis, etsetera, pasobra e trabou wòrdu hasi sigur i bon. Ke men e nan a bolbe trese pa bo un eksperto, un solushon. Pa e taksi tambe, hopi bes tin e trabou konstante e ora ei. Ke aparte ku bo airport si e mas airlift mas mihó ke taksi, bo tin un struktura di trabou ku den su tempu, ah pasobra ta un taksista ta un hende ku ta invertí hopi tempu, pero e tempu ei e por ta útil, anto esei bo tin ku bai wak, e tin ku huz'é útil, ke sierto oranan mi tin trabou pa biba airport, sierto oranan mi ta na airport, avionnan ta baha, mi ta biba e persona hotel. Ora tambe bo ta kita e preshon. Di por ta ku no tin trabou. Dor di strukturá e ekonomia manera mester ta. Awor, pafó aki, e taksi ta konta pa e pueblo, ya pa e turista ku ta ei ku tur kos. Ta keda ora ei, ah, mi ta mira den e bachi pa e taksi mes, tambe nan bo ta kuminsá ku bo marketing, ku bo promoshon, komo ta basié. I un dje maneranan pa bo hasiel, mi ta bisa ta asina aki, bo ta bin kuminsá ora ei, laga e taksinan, pasobra nos tin. Organisashonnan di taksi laga nan bai kuminsá duna e turistanan sierto insentivo pasobra gobièrnu na Kòrsou a stipulá un preis pa nos. Oke, bo no tin ku pas'é, preis máksimo. Pero un taksista na Kòrsou e por atendé ku bo ku preis, e por bai a preis. Solamente bo tin ku wak e turista den ki kuadro mesora bo ta implement'é. Bis'é bo sa e karera ta tantu sèn. Ami ta duna bo pa tantu sèn pa evitá konfushon i pa nos por yega den sistemanan ku bo ta haña kada be ora di tin un konflikto di preis ku ta sea ta robá òf ta kiko ku no sa ku ta taksi etsetera. Esei tambe ta un manera bo por hasié. Ora ei bo ta kuminsá ku via e nan ta bin e restorantnan, e nan lokal ku tur ta bai kontribuí, industrianan ku ke sierto dianan ke gana un tiki sèn di mas. Butando promoshonnan huntu ku e taksi. Ke mi e bo mira e ta un kontinuidat, e ta un kadena ku tur hende ta bai na dje. Ta meskos ku bankonan tambe bo bai kontribuí dor di bisa turistanan bo ya Kòrsou aki ku sierto butnan bo sa bo sèn bo tere riba un karchi pasobra na Kòrsou nos ta bayendo un sistema di smart. Un smart tourist manera nan ta yam'el. Anto ora ki bo ta pasa? E ta bini e sa ku hopi be di tur e kosnan bon ku lo bo tin di disfruta di bo pais òf tin ora ku tin sierto manera bo ta duna un preis mihó. Kiko ta pasa? Riba e websitenan di ofisina di turismo nan huntu ku e taksi ku e lugánan tur hende a biba. Anto esei mi ke e bolo mester keda wòrdu partí. Awor aki den realidat awor aki bo ta haña bo mi tin un problema ku esei. E kliente òf e turista hopi be tin be e parti europeonan nan ta kumpra nan ticket nan ta biba na afó. Ora ku su ticket e ta paga su estadia i hotel tambe na e mesun lugá. E ta bini e ta wòrdu transportá tambe dor di nan. Konsekuensiamente hopi be no ta sobra hopi kos dje boli mas pa otro. Anto ainda ku esei nan tin e parti ku nan ta duna nan mes benefisionan. Unu di benefisionan ku nan ta duna nan mes ta por ta di parti kachi konvoi. Di abc por nada. Anto i nan a trobe e ròl di gobièrnu ta bira pa bo por eliminá esunai. Bisa no, shownan, turismo ta importante, nos tin un bolo aki, pero nos ta para pa tur sektor, tur hende kome fecha bolo, anto na un manera ke ta keda. Ke ta keda bon. Ya, ya. Awor, m'a ripará, por ehèmpel, ku tin te hasta supermarket ku ta transportá turista, bai buska turista na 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 su hotel, bin hasi kompras i bai bèk. Tur e kosnan ei den den lugánan kaminda tin un fluho turístiko abundante, e ta posibel, pasobra tin bia e taksistanan tin sufisiente trabou ku nan no ta wòri si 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 kualke otro mekanismo ta ser implementá pa transportá e turistanan, basta ku e ta legal. Pero e problema ta sinta ku ora ku bo tin tiki turista, si e tikinan ku ta bin, paso imagina bo hopi hopi bia nos a mira e reinan largu di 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 taxi para na aeropuerto. Kuantu biaha un un taxista mester kuantu rònchi el a haña chèns, kuantu turista dependiendo e kantidat di buelo ku ta bini, paso un buelo ta baha. Si afortunadamente e turista ta bai den un hotel den besindario, e tin chens di bini bek. Pero e tin ku bolbe para den rei pa tur su otro koleganan karga. Kisas ora e bini ya tur hende a bai kaba. E tin ku bolbe warda un siguiente vuelo. Awor, esei si tambe pa kolmo tin otro mekanismo, si ya un hotel ta ganando sen ku su akomodashon, ku su restaurant, ku su tur e aktividatnan ku tin den e hotel, ami ta konsiderá bálido Ku e parti transporte lag'é pa esnan ku a invertí i ku tin un mekanismo di bida basá den transporte, manera por ehèmpel kaso di di e taksistanan. Sí, korekto. Wak, e parti ei mi ta bisa bèrdat, tin sierto dianan tin e demanda hopi di trabou, por ta lo no tin sufisiente taksi, pero nos tin un problema ku dor di e sektor di transporte atenshon no a wòrdu duna na dje. El a keda, e ta un sektor masha importante rònt mundu pa e komunidat di tur hende. Su transporte ta breed. Aki nos ta labra riba e taxi directo di turista pero e ta grandi. Pero si bo no reglament'é no ta bai. Anto un kos ku mi a hopi mi ta haña hopi frapant ta ku nos tin ku ora nos ta bai organis'é nos tin ku papia tòg di diki sifra. Anto manera bo a bisa bèrdat kuantu turista ta yega Kòrsou pa dia, kuantu ta usa taxi. Kuantu ta ya ta bai ku bus, tantu famia bin buska, pa bo tin mas o menos bo ta laga hasi un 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 searchnan pa bo sa mas o menos di kiko bo ta papia, pa bo por trese indeling. Pasobra bibe e turistanan ku ta bin di barku, ku ta tin aumento di barku e aña aki, e lo keda meskos, kuantu bo ta verwagt. Anto a base di esei bo por bisa ok, tin e sektor di e TWnan ku ta belas bastante ku e hotel, Ke tur ku ta frekuentá mas tantu na na barku, ku CPA, bo tin e sektor dje taksinan ku ta keda na airport i e sektor di e ban bota manera bo ta bisa tin sierto transporte di transporte ku ta hasi petishon òf ku nan por hasi petishon si bo organisá bo mes bo ta bisa ok sea for e dia ei hende a kore den temporada haltu di turismo e por funshoná. E por kore hendenan ku ta bai dòkter etsetera ku ta ku no ke un bus òf ku no por kana, hendenan ku tin me supermerkado etsetera ke men tin espasio mi ta kere sigur sigur pa bo por bai buta e kosnan kana pero pa prome bo a yega esei bo tin ku buta e liña bo tin ku ori organisá laga nan respetá e reglanan anto ora ku nos ta riba un liña di regla anto ora nos por hasi ahuste na nos sistema di transporte den kalidat di lokual ke ta. Un pregunta, Kombersando un biaha ku un persona ku mi a topa den un restaurant. Ku tabata miembro di e difunto SKS. Sí. El a bisa ku hopi dje tareanan ku nan tabata hasi awendia nan ta nul. E tarea no ta wòrdu kumplí pasobra polis no tin sufisiente rekurso ni kapasidat pa kubri por ehèmpel vigilansha riba hòrtamentu di tereno ke kos nan ta bisa. Ora bo ta bèl un polis polis pa un asunto di tereno polis no tin tempu. Anto antes nos ta tene bou di control, esey e meneer aki a bisa mi. Sí. Awor por ehempel e otro dependencia cu a bin cay bou di polis cu ta e parti di control di trafico, di transporte, sorry, Sí. esun cu tabata existi antes. Transporte publico. Sí, transporte publico. Bosnan a sinti falta di di e instancia ey? Oh, correcto. Nos a sinti falta di e instancia sigur. Pasobra e ta tene cosnan den balans, e ta tene cu e transporte lo wordo haci. I mi ta kere tòg e ta un departamento si bo struktur'é bon bo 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 mes bo mester dje bo bo mester dje. Ma mira e sistema ku ta funshoná Aruba masha masha bon mes. Pasobra Aruba su turismo bo mes sa nan ta bota hopi énfasis pa tur kos kana korekto i ta p'esei nan tin e fama di ta un dje paisnan ku turistanan ta gusta bishitá i e turista merikano ta hopi eksigente. En kambio nos tin bastante turista europeo ku tin otro pensamentu. Un otro mentalidad. Pero nos por un conquista otro e comportacion. americanonan. Nos por Sí, conquista nos e no, americanonan. correcto. Lo cual sí mi ta haya tambe un problema como a sinti den mi trabou ta, mi tabata iba hende hopi airport America Airlines meinta. Si mi bisa bo mi tin mas cu un aña y pico e fluho di trabou ey no ta funciona. Pero mi si ta tende cifranan cu nan ta buta den medionan di comunicacion ta bisa bo cu turismo a subi a bay. Pero e no ta refleha den nos trabou, ke mi no bisa ku tin e trabou. Kiko ta pasando anto? Bo, tin tin un kos ku no ta bon awor ei. Tin algu ku no ta bon, anto a base di esei bo tin ku tende tantu di e taxi tambe paso bo ta den kaya. I e taxi hopi be e ta algu importante, si otro paisnan e taxista ta un parti importante pasobra aparte ku e turista ta sinti sigur, hopi be e taxi ta mas tantu riba kaya, e taxi ta mira hopi. Sí, sí, sí. I sí, tin sí, kaminda ku den taxinan tin kamara etcetera ku kos pasobra e ta mira hopi kos pasa anto hopi be ku e polis etcetera nan semper tin bon kontakto pasobra e taxista semper bo a pone preshon e por a mira e por a bai pasobra su ora ta diferente e ta riba kaya mas tantu e ta E frekuenta tur e taxista, lugarnan. e taxista ta bira un style di konfidente di e turista. E Korekto. turista ta kaba di pasa un eksperensia, sea bon òf malu, Asina e subi taxi, si e tin un bon comunicacion cu ta un taxista cu ta bay busquele, mi no sa si e ta conveniente pa e gremio, mi ta pensa cu si, pasobra hopi hende ta gusta biaha y ora nan yega un lugar nan ta bisa bo, yoy bo sa kico, ami ke pa bo bin busca mi mañan, of sea cuanto bo ta cobra mi pa dia, of con nos ta haci, bo ta regla un cos cu un taxista. E ta mas conveniente pa bosan of e ta crea conflicto tambe pasobra ta bisa no, ami ke. Ta mas conveniente pa cada bia ke homber sali bai cu un otro un taxista. Sí, no, correcto wak. E ta conveniente pa abo den sentido cu si bo ta un bon, no sa, un bon taxista ta nifica bai un cliente, si el a sinti comodo cu bo, el a aprecia yama bo un bia mas, mi ta kere bebe bo tin cu pa ami sistema cu ami ta aplica ta asina combersa cune. Cuanto tempo bo tei, kico bo debe haci, por ta bisa bo ma huur un auto. Tácticamente bo ta bisa wèl bo sa bo hür bo bai lugá na leu, pero ora bo ke sinti bo kómodo na mi pais dal un drinks, mi ta na bo òrdu. Dikon? Pasobra e meneer bo ta bisa si te dal un drinks, e ta supos laga outo na kas, òf e tira outo por kanda di dia, ke men den su vakansi abo tambe dor di bo eksperensia kon bo ta reach e turista, bo bo por konvensé i saka dos tres kreta mas fei dje. I no ta nada malo si bo bis'é tambe bo sa mi amigu. Dor ku bo ta hasi uso di mi servisio kontinuamente, ami lo ke un areglo ku bo na un preis favorabel. Korekto. Anto, e nana mi ta yega atrobe, e taksi atrobe, e tin ku bai siña merkadeá su mes, hasi e kos bon. Manera tin mi kaminda afó ta buta sierto oranan, hotelnan tin bai siña traha e taksinan mas close. E hotel ta jus ku e yama, pero mi ta kere si hotel tin un grupo di taksi òf taksistanan ku ta para nan, why not? Drenta un deal, ora ku bo sa ku ta druk, bo ta buta sierto oranan ku e nan ta share huntu. E turista ta bin huntu, e turista paga mas barata, e taxi na trabou nos ta mas kontento dikon? Pasobra e e kliente disidí bo sa mi ke hasi un taxi tòg, anto si sierto oranan e ta kombiní mi na un prijs mi ta hasié, fine. Nos haña trabou, e turista keda kontentu, el haña bon resepshon pasobra ta misa e ta un pais. Ku tin kontinuidat. Pero ki ta pasa nos pais hopi be tur hende den sektor di turismo ke handle pa nan mes. Anto pa mi subi tereno ei mi splika bo kon. Hopi be hotelnan sierto lugarnan ei tur kos ku nan tin nan ta apart. Por ta den e hotel mes tin restaurant pero ta wòrdu otro un doño. Kisir e no e lo no bai tin ku nes di dil nada pasobra e ta su ganashi e tin ku mira. Bo Ta p'esei bo a yama ku hotelnan hopi be no ta atraktivo pa biba un turista un sierto hotel mas ku show ni ku nada pasobra e hotel mes ta su okupashon e ta sòru pa ta bon bo de rest e no tin nada mee te maken ku algu pa hasi algu èkstra pa e turista. Ya, ya. Tin un kaso por ehèmpel ku mi a topa un biaha e tabata masha straño pa mi pero e ta un realidat ku den un hotel mes Un persona ku a topa bisa mi ku den e hotel mes nan a nan a bis'el no bo sa mi tin un meneer ku ta e ta bo ta yam'el e ta bin buska bo e ta na bo bon preis pasobra e taksistanan ta kobra bo muchu karu anto ke men no tin ni sikiera e sentido di loyalidat den un sektor den un gremio kaminda tur kos mester mi por komprondé. Ku e preis kisas pa diferente persona e por resulta kostoso un taxi, especialmente si bo tin ku bai un Santa Barbara, un kos asina. Pero mi no mi no ke ment ku esei ta e hotel ku ma no no ta e hotel ademas ku ma ku ma referi na dje. Pero mi mi ke loke mi ke pone ku mi mi por komprende ku si tin un turista ta bin e ta bai keda na Santa Barbara e transporte ta kostoso pasobra e distansia ta largu. Pero en todo kaso e turista ta bin prepara pa loke e ta bin hasi. Awo. Den e kaso aki mi ta supone ku kisas un taksista manera Joy a kaba di bisa por yega na un areglo teniendo kuenta ku si un taksista tur dia tin ku sali for di Santa Barbara bin Punda bin otro banda bai konosé lugarnan e ta bai sali un tiki kostoso pero djeinanan ku un ku den e organisashon no tin e e loyalidat por ehèmpel di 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 bo sa ta taksi mi konosé. Awo por ta ta e individuo, no ta e hotel como tal ta para responsabel pa recomenda hende cu no ta taxista of cu ta un taxista ilegal. Por ta un individuo cu ta traha den e hotel, tin un famia, tin un amigo cu ta hacié, por ta nan ta parti e cos, bo sa, pasobra hoy en dia. El a bira dje erg cu bo ta ña abo cu. Si. Awo e e e e contesta cu ami a haña pa henter e desaroyonan aki ta falta di control. Pasobra definitivamente si ta tin control. I control no solamente di bai core ke hendenan ku ta hasi e kos ilegal ei, sino un but of mi no sa, mi no sa paso atrobe kada kos mester ta ankra den lei, pero si akaso e lei no ta klòp ku e nesesidatnan aktual mester adaptá. Un persona ku ta hasi e kos ei ku ta drenta tereno di aeropuerto pa karga pasahero hib'el i e no tin e e outoridat pa hasiel, e no tin e e e e kon ta bisa? E akreditashon pa hasiel, e no tin un plachi, e no tin un auto di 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 na drechi, e no por hasié. Anto tin hende ku ora ku bo ta mira, mi a yega di mira hende ku kada biaha ku ta bin avionnan di diferente lugá espesífiko, bo ta mira semper e hendenan ta ei. Ki misi e pe e hende? Masha hopi famianan tin anto ku nan ta bai tur dia ta bai buska hende. Sí, korekto. Ami ta haña parti tambe, manera bo a bisa, si bo a eliminá e kòntròl ei, sea bo ta pensa restablesé bèk, por ta un opshon, òf bo ta bisa ora ei e polisnan, ora ei, hoy dia tin hopi teknologia di filmashon etsetera, lo bo ta un papia ku bo Ministerio Públiko ku ta bai apliká sierto strafnan, un por ta but, un por ta un sierto otro violashon, kita e outo, anto ora ei laga e hende ku ta hasi infrakshon bai pensa, ruman bo sa, por ta mas pèrdè outo promé be pa un siman. Anto dikon mi ta sigui hasié? Ta abo i nan tin ku pensa un otro alternativa ku ku por remplasá e pèrdida di e kòntròl ku tin. Si, pasobra si e kos ta sigui asina e por sali fo'i man. Si, e kos por sali fo'i man, e kos a yega òf por a sali fo'i man i mi ta gaña bo hopi taksista ta evitá pasobra hopi be hende di kaya ta gewoon bo dilanti ta ku hende e ta bisa bo sierto kosnan anto ami a mak mi por lo menos dos tres siman pasá ta tin vários kaso so nos ta papiando awor di turista. Ku informashonnan ta bai a pasa mal eksperensia. E no a bin dilanti pasobra e tabata un algu di turista mes a buska. Tin atrako. Te tin turista ku a yega bisa mi o wak a troba e plachi number pasobra el a drenta un outo ku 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 e seguridatnan ku kos a mand'é bai kuné ku e mener a disidí ku awor e ta pega un pito anto awor e ta kore riba un velosidat haltu anto e gai no por baha. Of e hende no sa e destinashon brua kuné. Ta tin laso ku tin hende ta drenta outo ku nan ta kita tur ku pertenensia fi nan. Ki mi tin hopi chokonan ku ta pasa tambe ku no ta sali ta kla pasobra e turista hopi bes ta p'esei ami hopi bes ta splika e turista e parti seguridat ku e ta bai. Awor mi por kohe otro un parti mas. Kiobo ku tur e lugarnan ku ta bon bishita ei ku e nan ta usa hopi alkohòl no ta drenta un deal ku taksinan na Kòrsou. Bo sa e demanda ta hopi pa bai ku taksi òf nos ta bai un sistema di promoshon bebe un ménos yega kas safe. Pasobra ora ami bai ripará no meneer Gruber den e trabou aki e turistanan ban mi ta ku un ehèmpel ku un lugá manera Mambo ku ta bon bishitá. Si e hendenan share huntu no madrugá no bai nan kas no òf tin sufisiente taksi pa nan pa bai huntu e no ta sali e turista mas ku dies dòler. At least dies dòler ban buta. Bon, anto riba ta yabu ku ora bo mira e preis ku nan ta paga si pa e bebida ta dies dòler pa bebida kisi mi ta bebe un menos mi ta sigur na kas. Pero yu hende no ke duna un man den konai. I yu hende no ke traha huntu. Ta einan mi ta bole enfatisa si nos turista number uno e parti ta masha importante pa nos por get together anto hasi e trabou bon, koordiné hasié bon. Anto bo ta yama ku e turista lo gaba amo bo sa mi ta sali un aktividat a Kòrsou anochi mi ta yega mi kas safe. Sí. E taxi ta sali bay traha pasobra tin trabou. Sí. Otro kos ku independientemente ku turista ta paga auto di hür sigurá ku tur eseinan, Tòg e ta un molèster pa un turista ku ta sali anochi bin bèk haña su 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 glas di su glas di outo kibrá. Nan a bai sea ku un kámara ku nan a laga den outo òf òf ku tas. Anto preferibel en bèrdat ku mas ku tin un outo di hür anochi por lo ménos e por balia trankil, e por bebe trankil, e por hasi su kosnan trankil ku e no ta bai haña un ratu marga ora ku e sali. Joy, nos tin cumpli cu algun anuncio di esnan cu ta haci nos programa posibel. Ora cu nos bin bek, mi ke pa nos papia un tiki awo laga nos boltu, volteamos la tortilla. Di ki manera bosnan como gremio por contribui? Con ta para cu e sindicatonan di taxista? Antes nos tabata tende semper Sinusta, Sinusta, despues a bin e organisacionnan di taxista cu a haña un tremendo iniciativa. Laga nos evalua sin critica, simplemente reconoce si en berdad el a yuda i di ki manera tambe paso e dialogo aki ta mas importante. Awe e ta kombersando ku mi i ku bosan, pero e dialogo aki ku e outoridatnan di turismo ta mas importante i esei nos tabata papia por ehèmpel ku señor Miles Mercera di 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 Chata poko dia pasá kaminda nos a papia di e dialogo ku e instansianan e sektornan envolví den turismo paso turismo ta un responsabilidat di nos tur i ta p'esei e dianan aki nos ta dediká atenshon na e tópiko turismo. Nos ta bèk un djis. Motibunan sufisiente pa despedí di bo ser kerí ku e servisio di Agensia Funeraria Señorial, profesionalismo i rèspèt. Triunfo, E sintimentu di alegria despues di a traha duru. Ta e sakrifisio, disiplina i perseveransia. Triunfo ta pa esnan ku tin e mentalidat di ke progresá i alkansá lo máksimo den bida. E ta pa esnan ku ta duna shen por shento sin importá difikultat di kada momentu. Triunfo no ta deskriminá, e ta pa nos tur ku ta dispuesto pa hasi e esfuerso nesesario. Analisá unda bo ta i unda bo ke ta pará. Kiko tur bo mester hasi òf pasa den? Bo a realisá kon importante ta pa inbertí den bo presente? Ban inbertí tempu, dedikashon i atenshon den nos mes. Pa nos mes, pa nos famia i pa Kòrsou. T'esei ta e garantia pa un futuro ku lo bria. Duna di bo parti pa nos bai dilanti i asina triunfá. Refineria Isla, ku kurason pa komunidat. Welcome to the World Trade Center Curaçao. We are the most complete complex in the Caribbean for businesses and events. With spaces like our beautiful gallery hall, exhibition hall, the auditorium, and the Wayaka Room, all within one building. The World Trade Center Curacao is home to dozens of smart, creative, and growing companies. Parking is not a problem. Furthermore, we are located within walking distance from fine hotels and restaurants and lovely beaches for you to spend your precious time in Curacao. Será nos bèk ku mas di nos programa na nòmber di Auto City den Kurason di Saliña, e mihó choice, e mihó deal, e mihó e mihó negoshi ku bo por hasi ora di kambia bo auto, ora di kumpra un auto nobo, ta na Auto City i espesialmente dianan aki te ku dia 31 ku nos tin e summer bonus. E summer bonus mi ta tin un un papelito kinan mi ta kere ku Emilio bai kuné, un papelito ku mi ta tin kaminda ta tin pará tur pero mi ke mi ta kere mi ta mi ta kòrda un par di nan. Mi sigur 2000 florin por ehèmpel na gasolin òf 2000 florin pa e seguro di bo auto òf tin dòbel fun miles tambe ta algun di e diferente opshonnan ku bo tin ku ta kontemplá den e summer bonus. Tin mas ku por ehèmpel servisio di bo auto durante tantu tempu ku bo por skohe free kaminda bo por hasi servisio pa bo auto kompletamente gratis. Tur eseinan tin den e summer bonus. Pasa serka nos. Kombersá ku nos tim di benta i mi ta sigur ku bo yega na e konklushon ku definitivamente Auto City ta e mihó opshon. Un tradishon di ekselensia na Kòrsou. Na nòmber tambe di Agensia Funeraria El Señorial. Awendia tin hopi propaganda i i algun di nan masha masha kreativo pa pa promové un produkto paso e servisio funerario ta un produkto. Awe nos ta papiando di taksista, ta un produkto. Auto ta un produkto. E servisio aki komo tal tambe ta un produkto. I ta p'esei nos ta bisa ku ora ku bo ta papia di un momento asina importante, bo tin ku deal ku un organisashon ku ta garantisá bo e rèspèt nesesario pa trata un kaso asina ora ku e momento final yega, ya sea di un ser kerí òf ya sea di nos mes ku ta bai for di e mundu aki di un manera repentino. Anto ta p'esei No ta nechi pa bo laga bo famia ku yen di doló i kabes ku nan mes no por handle. E doló no ta laga nan hasi loke nan tin ku hasi i na di dos lugá tin bia e kos no ta reglá. Anto tin yamamentu di famia, yamamentu te hasta di bisiña pasobra nos no por handle e kos aki. Si tin espasio pa bo laga e bon reglá, si tin espasio ku bo por konversá ku nos amigunan di El Señorial i regla e kosnan, tin diferente manera, diferente pakete, ta un servisio ku nos no por bendel e manera nos ta bende otro kos. Di dos pa uno ni nada dje kosnan ei, pero tin manera ku nos por regl'é. Anto mi ta konsehá bo, pasa na El Señorial, kombersá ku nos ekipo i regla bo kosnan na tempu shonal, pasobra e ta algu ku ta forma parti di nos proseso di bida. E momento final ta bai yega un kaminda, un dia, solamente ku ta tin bia e ta yega mas trempan di loke nos a pensa. Agencia Funeraria El Señorial, mas ku 30 aña dunando bo servisio ku profesionalismo i rèspèt. I na nòmber tambe di Sambil, paso tur ora ta un bon ora pa chill den Sambil. Sambil tin prepará pa bo un kantidat di aktividatnan i luna di ougùstùs no ta un un esepshon. Nos a prepará e kuminsamentu ku e regle e regreso di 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 klas, di lès, e back to school ku rònt mundu nan ta promové, wèl nos ta tin un temporada di back to school masha great mes na Sambil. Pero ya e bida normal a kuminsá bèk i ta e momento pa nos usa kada espasio ku nos tin pa kompartí den famia, pa pasa un ratu agradabel, no pèrdè tempu, no pensa dos bia i disfrutá, probechá di tur e oportunidatnan ku tin pa chill den Sambil. I nos ta bèk kombersando ku nos invitado djawe. Nos ta kombersando ku Harold Rosinda. E ta taksista konosí den e gremio di taksi komo Joy. Anto ami ta gosa ora ku un hende tin e inisiativa di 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 bin proponé kosnan ku ku kisá por yuda pa nos hasi un mihó Kòrsou. Nos a papia por ehèmpel di di diferente problema ku nos, mi sa ku tin mas, e tempu no ta yega pa nos papia di tur e problemanan ku tin. Pero entre otro, por ehempel, e, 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 a bisa un biaha den un programa ku si acaso por ta tin un tarifa special pa e, e yunan di Kòrsou, por ehempel, ku dado momento ke mobilisá, awendia tin bia te hasta parkeo den Punda ta, ta difícil, eh, bo no ta haña lugá i parkera, anto un hende ku tin ku bai hasi un, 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 un diligencia por hasi uso di e taxi, pero kisas e tarifa ku pa un turista ta normal, pasobra e tarifa Tin bia nos ta haña e karu, pero ora bo ta biaha rond mundu ta e mesun preis bo ta paga. E mesun preis bo ta paga. Pero kisa pa hende lokal ku mester di hasi uso di un taksi, si por ta tin un tarifa spesial, por ta e no ta kumbení bosnan, bo ta pensa, no, mi ta preferá warda mi turista ku ta paga mi full preis, pero mi no sa, ta un un idea, no? No, bo, mi ta kere pa e hendenan lokal sigur nos tin un preis spesial. Oh, ok. Mi, ami mes ta hasi hopi den fakansi grandi, tin hopi famianan. Di nos hendenan mes ku ta bai airport ku mi tibanan mi ta kere semper si ta algu bo tin ku hasi ami hopi be ta mira e servisio pasobra si mi hiba un famia awe hopi be mi hiba tanta tio ke mi e la totalidat e la bira un kos e parti di e preis mi ta kere mas bai Barbados Bahamas basta lugar turistiko anto mi a kompara nan e preisnan no tin diferensia no tin masha diferensia mi ta bisa e preisnan meskos. Úniko kos ku ta ta faktibel, ku por ehèmpel mayoria di e lugarnan ku mi a yega i bai, bo ta subi un taksi, no nesesariamente un bus, un taksi, pero bo ta paga e kantidat, loke e, si e preis ta binti dòler pa pa bo yega downtown, bo ta sera binti dòler den un grupo i bo ta bai i nan ta hiba bo pa mesun preis. Korekto. Mi no sa ku aki e ta posibel ku un taksi. Aki nan si e grupo, si bo sera un grupo, nan hopi be e demanda, so nos sistema ta traha. Ku bo transportá te ku nuebe persona den taksi. Tin pais manera Aruba ta usa kuater ta sinku so pa e ora tin mas trabou. Menta e manera e pais ta primera e pa bisa si nos organisá transporte kinan nos por yega nan tambe ku hopi bes nos taksinan tambe por traha den un sistema meskos ku Uber ta funshoná. Exacto. Nos tambe por funciona e parti. Esey ta un punto importante. Mi ke lag'é pa ultimo. Sí. Prome ku nos drenta den e tema di Uber ku sigur ta un, un, un dolor di kabes pa hopi hende, un, un solushon pa otro, pa otro parti di hende, pero laga nos papia prome ku nos toka e punto di Uber. Um, kiko nos sektor di taxi na e momentonan aki ta hasi pa trese e solushonnan? Laga nos bisa e sindikatonan, hopi bia e sindikato ta bai mas pa defende e posishon di e taksista komo trahadó, lokual ta legítimo. E asosiashonnan ku tin, e empresanan ku tin ku ta agrupá taksistanan pa ehersé e trabou di taksi. Tin un komunikashon, tin un fluho di di informashon i di komunikashon entre bosan tur òf tin, pasobra hopi sektor na Kòrsou ta dividí i e no ta un sekreto. No, no, ok, laga nos ban asina aki. Awor aki. Sigur el a kuminsá duna resultado. Ban buta ta tin un tempu ku eigenlijk bo no ta tende nada. Mi ta ta forma parti semper di, mi ta mi ta den Sinusa su direktiva, mi ta den Thirty Steps ku ta e dos organisashonnan. Mas kos despues dje nan pa sierto motibunan ma personal m'a atras un ratu distansiá mi mes pa partisipá den asuntu di sindikatonan ei. So tòg mi tambe ta tin otro un bista. I mi a kuminsá ripará si kere ku na fruta, si nos ta tin un direktiva nobo, 30 Steps ta ainda, anto mi sa ban, ami ta yuda nan te kaminda mi por hopi be ku konseho, pero nos tur nos ta hasi algu robes. Nos tur ku kuminsá manera bisa hopi be bo no t'ei pa defendé suekonan, pero pa mira kon abo via di di kontaktonan ku meetingnan bo ta bay yega tambe pa un solushon pa protegé bo pan. Pasobra ora ei no lag'é over pa hinka nan den posishon ku nan ta implementá loke ku nan ta pensa. Anto e parti ei mi ta ku gobièrnu tambe tin ku duna partisipashon mas na e transporte òf e taksi. Ma komprendé ku den sèptèmber aki 27, 26 ku 27 tin un kumbre grandi atrobe. Mi ta spera ku e parti di transporte di taksi haña un representashon pasobra bo por resolverá. kiko bo ta sinti, kiko bo ta mira, tin un komunikashon. Anto esei nunka ta tin. Awendia tin komunikashon ku outoridatnan di turismo, di turismo ku. Ban buta riba nivel di chata ku CTTB nan, mi bo no ta ñe hopi fásil. Dikon? Pero mi mi no sa dikon. Tin un negligensia un parti nan, mi ta kere ta algu ku e minister di ekonomia ta tun imponé, bo sa den tur e kosnan aki mi ke tende banda aki tambe. So ora bo tende taxi so ku su problemanan, bo tende aya bandanan ta bisa bo e ta mira fu otro un bril. E ta mira fu di bril ekonómiko pa e gana e sèn e ke men ya abo tur un pida bo ta. Anto esei mi ke men trobe ta e bolo ku mi a papia di dje promé ku no eksaktamente nos a buta stèndernan kon e tin ku sigui pa repartí. Anto einan bo ku gobièrnu ku ta dirigí asuntu ora ei por infiltrá anto mas tantu duna konseho i yuda pa drecha produkto. Anto einan sigur. Anto mi ta kere awor aki pa bai bèk riba e sindikatonan nan a kuminsá hasié bo tur mete na kombersashonnan di me ku parlamentarionan atendé asuntu di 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 kon bo ta regla asuntu ilegalidat kon abo ta mir'é duna informashon tende kiko nan ta kiko nan ta pensa bo tin ku atendé manera mi bisa bo kuminsá ta negoshá ta CTDB asuntu di preis ei kon nan tambe di nan parti ora ei tambe por yuda anto ora nan por baña e produkto ta bisa ora nos por yega sierto momentonan ku lo e ta faktibel ku e ta satisfecho pa tur hende no. Si nos ke defendé e turista nos tin ku yuda tambe komo pais atrobe. Ora ku mi ta papia di nos mi ta papia di nos tur. Den e kaso aki gobièrnu, e outoridatnan di turismo, e asosiashonnan manera chata etcetera etcetera tambe tin ku pone nan mes disponibel pa drenta den un den un esfera di diálogo pa nos por krea e e e situashon adekuá pa nos turistanan ku yega Kòrsou paso e mesun mal eksperiensia ku un turista por haña na un hotel e por haña ku un taksista. Anto no ta nèchi ku kompanianan ku mi ta yama nan òf pirata òf mediokre paso hecho ku bo tin un papel di Kámara di Komersio no ta hasi bo un kompania kompetente tin kontakto direkto ku turista i ta daña e nòmber di Kòrsou paso mi ta sigur kada bia ku e ta bai referí na su historia marga ku el a pasa E ta bisa, Na Kòrsou tal kos a sosodé, mi no ta bai bisa kiko Rentacar a hasi mi tal kos. Anto esei ta e problema, paso kada bia ku e ta pensa di bini Kòrsou, e ta bin ku un koutela paso ya el a haña un palo na Kòrsou. Sí. No, mi ta kere bèrdat, esei tambe ta un parti ku nos tin wak, ku tin hopi kompanianan atverso ku ta transportá turistanan ku nan no ta prepará òf nan hende ku ta trapa nan no ta prepará. Pa pa tin e karisma pa hasi e kos ta manera mester hasié. Anke ku hopi turista tin be farfelu eksigente pasobra di troba di taksi no ta fásil. Mi ta komprondé. Tin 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 hende farfelu, tin hende ta fuma, tin e e e no ta fásil. Bo tin ku tene masha masha kuidou tambe tin be kon bo ta deal ekspresá pasobra tin hende bèrdat ku ta asina. Pero tin e parti bon. Bo tin historianan partikular ku bo ta kòrda un ku. Bo bo sa mi ta tin un historia un be ku maña. Santa Barbara. E turista di barco. E turista bai cu un grupo, parece cu e mester a na bai cu un otro taxi, anyway nan. El e supuestamente el a bira malo of e tin problema cu famia, e kier un taxi bai. El a combersa cu mi masha, nan caminda masha meno. Ora nos ta sigui yega, pasobra mi no ta bisa turista, bo ta e por puntra bo e prijs, prome cos tur esei bo ta puntra bo e prijs. Ma dile prijs, e di ku mi, bo sa bo por duna mi un deskuento? Mi di ku no, no ta problema. Ora nos ta seki yega na Renaissance ei, e di ku mi, bo sa mi tin ku paga bo pero mi tin ku bai na e bankomatiko. O taktikamente bo bini turista, bo ta sali pasa e bankomatikonan prome pa bo tin sigur, pasobra tin kestion ku tin be ku kachi funshoná, ku tin ku ta hende bo ta bo por tin alternativa otro pa bo yega den sèn. So tin lugar tambe ku ta cash out etcetera en ke anyway. E ora ei nos a sigui yega ami a pasa nèt i di ku mi den Renaissance so tin nèt na e cinema ei tambe tin un bankomatiko. Mi a bai na Renaissance a parker outo pero komo kiera ke la bai den kasino pa kambia sèn mi a parker outo mi laga mi ba pa mi wak. Anto ora ei. Bo sa mi no a mir'é. Mi di ki security pero nan di si, señor a pasa puntra, berdad bo no tin machine, pero el a bay den baño prome ora nan bay den baño ta tey. Ke turista hasi? Drencha dje por dilanti, sali di patras bay barco laga mi. I mi kore fria asina di ho, ta mi ho ta kore mi wak di barco pero ya, ta lat kaba. Pero ta un turista kuma kuma nego fey prome e nan mir'é den casino kaba ke men. El a bai den ke e sa bon bon ke drenta di dilanti sali di patras. Exacto, exacto. Dat is su plan kaba. Ke, si, ke men e tipo di hende ta importante. Awor, e a sali di bon, sa ta bin Kòrsou, mi ke sa taxi promé ke el a bai kuné, e no a pag'é, pasobra e idea ta por e ta bai bèk, e pag'é. Ke men e ora ei bo ta ña bo ku hopi situashon ta bisa Tin di su me. riesgo, no? E tin su riesgo. Ta bisa di me, bo ta bisa nan tende ki ta pasa, paga mi numa, N ta busa su táktika, no paga mi pasobra mi ta bai buta mi gasolin, hasi mi sukor, etcetera, pasobra tin bia nan ta bisa bo, bien ki rato ora den laman nan ta bira bai. Kimen ta hopi kosnan ku ta pasa ku bo ta haña palu. Hopi taksista ta haña palu tambe. Si, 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 si. Oyoy, nos a menshoná un rato pasá e, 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 e asunto di Uber, ku na Kòrsou mi no sa ku e ta, e ta, e ta funshonando. M'a komprondé ku tin un par ku no ta kos legal òf mi no sa ku tin otro un kompania ku ta hasi mesun kos ku Uber. Mi sa ki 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 bo ki bo sa di esei? Wak wak Uber segun mi ta komprendé via nos reglanan ku nos leinan e no e no e no por eksistí akinan. Mi mes mi mi hasi un pa mi mes un investigashon anto mi tin dos punto ku mi tin demashá válido. Na Kòrsou mi ta kere nos ta un pais chikitu nos no ta akapará e kantidat di hende manera na paisnan afó, pasobra paisnan afó manera New York etcetera e nan por eksistí pasobra kiko ta pasa bo ta haña bo ku e kantidat di hende tin. Un hende ku tin un outo ta bisa mi si mi ta na New York mi no por drive den e stat ke mi ta no ta bale la pena mi drive den e stat. Ora mi ta bai Manhattan ku e otro sierto siudatnan mi ta buska outo ke mi demanda ta hopi. Na Kòrsou e no por bai den sentido mi ta seta unu. E risiko ku nos ta eksponé turista na dje. Stel je voor ta un hende ku por ta un polis ta buskando. Awor e ta drive Uber. Nan a duna e òrdu pa e para. E mester a sigui kore kendenan. E polisnan disidí, un a disidí ku mi ta disidí mi ta par'é na mi manera. Dor di tir'é. E turista muri. Ki ta e pasa awor? Internashonal. Ta unu. Number dos. Mi ta bisa nos mes na Kòrsou bo por bin ku un semi sistema ku e taksistanan mes Esei mi ta kere puntra. funshoná E manera taksista Uber. no por hasiel e mesun kos ku otro auto? Kon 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 e ta funshoná? Hopi be mi no sa ku den tempu liber òf kon òf ku mi bo su auto pasobra no su ventaha kinan. E Uber ta su mes auto. Na Kòrsou ta nos mes auto. Exacto. Ok? E Uber tin un prijs speshal. Na Kòrsou gobièrnu a imponé un máksimo, pero e taksi por traha un spes speshal pa e turista. Bo komprendé? Ke men e dos faktornan ei ya kaba bo ta riba mesun liña. Aya afonan e taksista normal tin un koló e outo, e tin un warda, e tin den outo ingebouwd distansianan ke ta kore, etsetera. Tin un kumpli ku sierto konan. Awor na un lugá manera Miami e taksistanan a mayoria hasi. E ta tra su ocho or bako ator, e ta lis su auto nechi, anochi el a basila como Uber. Ke men ora el a busca un manera. Anto ora mi a mira e koe den kuadro, mi di bisa bo sa, komo taksista nos tur mi disidi, bo tur mi disi ki forma bo ke tra. Bo por lanta un dia bisa bo sa, mi ta hasi riba kareda largu. Ku ta Santa Barbara na bai airport so of tur loke nan largi of mi ta as awe bo ta den chiki den chiki ta nifica bo ta ta den area ku ta mas sort na trabou anto si bo traha un prijs factibel bo a tira hopi karera ki mi atrobe mi ta bole bai atrobe a yega tempo pa nos mes tambe sinta hunto ku hendenan ku sa kon ku nos tambe ora por trese algun punto dilanti ku lo por ta un solushon ku bo ta mester sigui balansa. Ok, pero nos mes, ami ta pensa nos, nos, nos mes Ku por hasi. inisiativa lo Sí, sali di bosnan. sí, laga nos mes por handle esei. Mi ta kere ta un bon punto, mi ta kere nan dun pens'é, anto bo ta evitá tur e diskushon ku ku mester bin so òf no, pasobra e situashon ku nos ta den awor aki, gobièrnu hopi be por hasi hopi kos. Ya, ya. So flat gobièrnu por disidí ku nos tin ku bira un kompania, e por disidí ku e ta lanta un kompania, e por disidí duna otro hende un kompania, un hende por lanta ku e kopi sèn. Duna mi situacionnan favorabel cu mi por dicidi di switch of etcetera. Anto pa bo evita tur loke cu no bini discusion cu sindicato cu taxi mi ta kere nos mes tin cu cuminsa tambe prepara nos mes pa tur scenario y yuda. Mi ta spera di nan parti nan tambe mira e necesidad mira cu e no mira e taxi so. Hende nan ta fafelu, nan ke nan no nan no ke kontribuí. Nan ta ki no, mira ku ban saka un man tambe pa nan, ban invitá nan na sierto kosnan tambe, ban no keda liderá di e spòt ku ku nan ta karo ku otro dungu ben etcetera. Wèl, ban spera ku e diálogo aki lo trese ideanan pa kuminda pa pensamentu, manera nan sa bisa, pa asina no solamente nos outoridatnan pero tambe tur esnan envolví den e sektor di transporte tuma e inisiativa di sinta huntu i bin ku propuestanan ku por yuda i ku por establesé un koperashon ku lo trese no solamente armonia pero mihó produktividat pa e trabou di kada un. Yo i mi ke gradisiu inmensamente bo bishita den nos programa, un plaser. Na bo tambe un danki. E kombersashon tabata fruktífero na mi konsepto. Sigur. M'a mira tur e puntonan aki for di mi bril, manera mi fui den trempan pa bisa. Exacto. Si ta mi opinion, no ta tur hende tur ta kompartí lokual ku bo splika pa pa dan kaso, pero mi ta kere si ku m'a defendé òf papia hopi di e kosnan ku no ta bayendo bon ku mester drecha. Sigur sigur. Un placer. I ku ta un responsabilidat. Placer ta di mi, en berdad. Danki pa asistí i danki na bosnan tambe pa e sintonia. Pasa un felis anochi. Tele Curaçao.